สวัสดีค่ะทุกคนครับฮัลโหลโอเคเสียงเข้าล่ะก็สวัสดีค่ะทุกคนครับต้องขออภัยที่ก่อนหน้านี้ดันเผลอลบไลฟ์อันหนึ่งทิ้งไปแต่ก็มันเทสจริงอะนะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวอีกสักเที่ยง15เดี๋ยวงั้นเรามาเริ่มกันก็แล้วกันเนาะแต่ตอนนี้ขอรอคุณดูเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะฝึกไลฟ์ครั้งแรกก็จะวุ่นวายนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยค่ะทุกคนแต่มีใครอยากจะคุยเล่นอะไรไหมคะไม่อ่ะโอเคเดี๋ยวรบกวนรอกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะจะได้มีคนมาเยอะๆหน่อยงั้นระหว่างรอไหนๆก็ไหนๆนะคะงั้นเราขออนุญาตพูดก่อนเลยว่าวันนี้เรามี2แผนนะคะก็คือแผนแรกเราจะไปลุยเมืองใหม่ก็คือเมือง PO อะไรสักอย่างนี่แหละขอโทษด้วยลืมชื่อกับอย่างที่2เราจะเปิดกาชาเจ้าโยนเพิ่มเพื่อเอา EC ใช่เราจะเอา EC ค่ะแต่ก่อนเราลุยเมืองเราว่าเราคงอยากจะเปิดกาชาก่อนอย่างน้อยถ้าหมดตัวรอบนี้แล้วไปเก็บของจากเมืองใหม่อ่ะเราก็ยังพอมีไว้ใช้กดสำหรับตัว15เครื่องนะจริงๆเรื่องเควสประจำวันงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไปทำเควสประจำวันระหว่างรอกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะไปฉันก็ลืมทำเควสประจำวันนะเก็บก่อนไปกันทุกคนรบกวนไปทำเควสประจำวันกับเราสักครู่นึงนะคะเอาล่ะนี่เวลาลุยเควสประจำวันเสร็จเราก็ไปเปิดกาชาเสร็จเราค่อยลุยเมืองใหม่ flaming potentate a kick to the senses ขอซื้อชาหน่อยเธอไปอันขออนุญาตข้ามแล้วกันนะของฟรีเอามาเลยค่ะเอามาเลยของฟรีเราชอบชาเคียนสีนินสุดหยุดล้ำเอาล่ะพวกเราดื่มรวดเดียว MC ดูถึกไม่ต้องกลัวสีดำก็นักเฟรมิ่งทีลองดื่มดูสิเข้าไปเลยแล้วกันอร่อยไหมเดี๋ยวน่าก็ยังไม่รวมปากอย่างน้อยพวกเราก็ยังไม่เป็นไรได้ไงก็ยังไม่รู้ปกติมันต้องเป็นสิเรื่องประจำวันส่วนที่เหลือตอนนี้น่าจะเอานี่แล้วกันเครื่องประสานและสิ่งที่เราต้องประสานของอร่อยค่ะเรียบร้อยนั่นแหละที่15แล้วงั้นไหนๆก็ไหนๆเราไปเปิดกาชากันแต่ก่อนเราเปิดกาชาก็มีเรื่องสำคัญได้นี่นะฉันก็ลืมไปว่าฉันต้องไปเสี่ยงเซียมซีก่อนเราจะเปิดกาชาเราต้องเสี่ยงเซียมซีก่อนค่ะจะได้รู้ว่าดวงดีหรือดวงซวยหรืออะไร Are you here to determine your fortune or just to chat เสี่ยงเซียมซีไหนนะดูดวงดูสิวันนี้ดวงฉันเป็นยังไงเจนเอสเปอร์เริ่มหมุนบาเรือที่มองไม่เห็นความขันกั้งคุณจากโลกภายนอกภายในความเงียบสงบที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั่นเองภาพอันเลือนลางค่อยๆเด่นชัดขึ้นมาสิ่งที่คุณเห็นคือโอ้อย่าบอกฉันนะว่าดวงสวยเอาล่ะมันคงไม่สวยขนาดนั้นหรอกเปิดเจ้าโยนกันอีกอย่างนึงนะฉันเปิดเตรียมการันตีเจ้าโยนไว้อีกรอบหนึ่งแล้วถ้าใครถามว่าทำไมเราไม่เปิดแบ็กสวอนนะคะก็ง่ายๆ
เราไม่มีใครเป็นสวัสดีค่ะพี่ใช่เราเล่นในคอมค่ะและคุณพี่ขาโปรดเรียกชื่ออย่าใช้ชื่อนั้นค่ะเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นเราก็มาเปิดกาชากันก่อนแล้วกันนะคะไปนี่ทองมาเลยไหมนี่รถนางกันว่าทองเลยนะเอาไหมเดี๋ยวทำไมมันร่วงกอดจะได้มาพี่ต้องมาแล้วนะหนูไม่มีเบรดดีนี่รถไฟทองเจ้าโยนมาแน่นอนค่ะทุกคนไม่ตั้งใจเจ้าโยนมันร่วงอย่างนี้ก็ได้ตัวใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวเข้าไปทำน้องเจ้าโยนไหนยังไงก็มีการันตีมาเลยพี่เอามาเร็วหนูยังใช้พี่อี4ค่ะแต่หนูมีใบแค่นี้จริงนะอย่างน้อยก็ไม่ได้เสียเยอะอันนี้ยังไงก็ต้องใช้อันนี้น่าจะขยายทิ้งน่าจะย่อยทิ้งย่อยหมดเลยทำไมมันเกินขนาดนี้พี่เจ้าพี่อย่าทำกับหนูอย่างนี้สิขอบคุณครับเจ้าโยนใจมาแล้วอีกทีหนึ่งได้มาขนาดนี้ไหนขนาดนั้นอีก10 โลจัดไปครับ10 โลจัดไปขอให้ดูดีคอมพิวเตอร์ว่างเอาล่ะถ้าเราหมดใบนี้หมดตัวทั้งหมดนี้เราจะไม่เปิดเพิ่มเราจะเก็บไปให้กับสปาร์เคิลแทนค่ะไม่ใช่อะไรนะเพราะเขาบอกว่าสปาร์เคิลมันจำเป็นกับพี่เจ้าเราก็เลยต้องเก็บไว้อันนี้10 ลูกแล้วจะพอไหมเนี่ยงั้นว่าขอตัวใหม่เลยสิขอน้องหัวฟ้าจ่ายทำลายร้านตัวนั้นน่ะโอเคพูดปุ๊บให้ปั๊บนี่ดีจริงๆพี่เจ้าพี่รักหนูแล้วหรอพี่เจ้าอย่าบอกฉันนะไหนนะโถพี่เจ้าพี่ไม่รักหนูแล้วหรอหนูอยากได้พี่E10นะE10แล้วเดี๋ยวเอาE6รอบหน้าพอพี่ดีไลน์กลับมาใหม่ไม่ใช่ไรเดี๋ยวต้องเอาสปาร์คให้พี่จะโหดไปเดิมรอ10 ใบสุดท้ายได้มาเป็นจ้างเงินพี่เอามาเถอะหมดแล้วพูดจริงไปอีกใบหนึ่งก็ได้เพราะแต่ตอนนี้ฉันเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยช่างมันเถอะนับไปก็จำไม่ได้อยู่ดีพันธสัญญาร้านค้านี่อย่างน้อยฉันก็มีไอ้นี่เก็บไว้เต็มเลยนะขอE4นะครับพี่เมื่อแต่อันนี้ล่ะเอามา10 ใบสุดท้ายแล้ว6 ใบอีกต่อพี่ก็ได้พี่ยังไม่ยอมมาเนี่ยแต่ถ้าสุดเลยดูไปเก็บให้สปาร์คนะพี่ไม่พอม่วง6 ใบสุดท้ายจัดไปพี่ต้าทำไมรักหนูเลยเขาถึงเปลี่ยนซีด้วยสวยใช่ไหมโซใส่น่าจะเป็นอย่างนั้นมาเร็วพี่เจ้าแล้วแต่พี่เลยถ้าอยากจะหนีไปเล่นอีก4 ใบจะดูคนที่อยากเก็บไว้สปาร์เคิลพี่เจ้าเป็นอีเวอร์ล One cannot pick and choose their recollections. สำเร็จรู้ล่วงทุกคน The past is unalterable. 100 ใบเดี๋ยวอีก2 E ที่เหลือนี่เดี๋ยวค่อยไปเอาทีหลังนะกันนะพี่
Please let me show you some of our local เข้าไปพีก่อน hospitality. ของสำคัญค่ะสำคัญสุดๆคนนี้ Living? ไม่เจ้าหนูปุ๋ย That's all นะ a big hustle and bustle. ไม่ได้ใช้ But แน่นอน life's all about savoring the moment. อ่ะตรงนี้นิดหน่อยแล้วได้น้องน้ำแข็งใหม่มา The one แต่ได้ thing มา I ทีเดียว look forward to? Growing up, of course. แต่ช่างมันเถอะแต่คอนเฟิร์มเรื่องหนึ่งการันตีได้เลยค่ะว่าสปาร์เคิลสุดเลดอะพูดจริงไม่จอดีแต่สปาร์เคิลสุดเลดแน่นอนพี่เจ้าออกมา2 รอบติดอย่างนี้แล้วหนูก็ขอบคุณพี่มากที่ออกมาว่าแต่ฉันลืมไปฉันอยากดูบัตรเงินฉันหน่อยสิไม่พออดนะทีนี้เราก็ได้เวลาเรื่องสำคัญที่สุดก็คือไปลุยเมืองใหม่งั้นเราไปกันเถอะค่ะมาเทเลพอร์ตฮะต้ม Time to head to the next stop. ได้เวลา Let's meet up with everyone in the parlor car. ใช่ฉันก็มารู้ตัวได้ยังไงแต่ปัญหาคือทุกคนหายไปไหนหมดอ๋อ Pom-Pom's not here yet? นี่เธอ Pom Pom knows how to keep people on the edge of their seats. Ahem. อ้าว Apologies for the delay, dear passengers. Something important came up, so I, the conductor, had to spend some time preparing. ยิบดูยังไงครับหัวหน้ารอบนี้มาหน่อยค่ะสรุปแล้วเราตอบอะไรดีสรุปแล้วอะไรด่า What was so important? นั่นแหละสิ I thought everyone knew. Our next destination is the planet of festivities, Penacony. เพนาคอนี่ดาวแห่งการฉลองแต่ได้ข่าวว่าไอ้เมืองนั้นมันเคยเป็นคุกมาก่อนไปเชียวไอ้ดาว I know everyone's eager to disembark and get to that famous stellar hotel, but before we set off, I should remind everyone of 3 things. ทำไมอ่ะ First, Penacony is located in Astana, a star system brimming with Memoria, which has historically been one of the macro voids that leaked out from the memory zone. Even after eons, the Memoria concentration up ahead is above normal levels. Usually this wouldn't be a huge problem, but everyone's different, so if you exhibit any signs of dizziness, hallucination, distorted memories, or any other symptoms, you should take them seriously. ได้เลยครับหัวหน้า Second, Penacony is a colony belonging to the Harmony family. It also marks the first time this family has extended a public invitation to other factions. โอเค Please remember that the Express has been invited as a guest, and that we must adhere to any and all regulations. นะครับคุณหัวหน้า Got it. When in Rome, as they say. Don't worry, conductor. We definitely won't embarrass the nameless. Rome? Anyway. Third and final. Rather than being a request, Pom-Pom has a favor to ask of everyone. ได้ครับ If you could, I hope that while you're all on vacation, you could spare some time to help inquire about a few of the nameless. เพื่อมาเรียนวิทยานามคนไหนเหรอ Allow me to น่าสนใจ explain. จริง Just like most of the worlds that the Express calls at, Penacony is one of the stops along the Silver Tracks. Several millennia ago, it was an IPC frontier prison, and it was the trailblaze that connected it to thousands of stars. During that time, the Astral Express once visited Penacony. As with all meetings, they inevitably lead to goodbyes. As the Express's logs indicate, it seems some passengers decided to call Penacony their สวัสดี permanent home. คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยแล้วกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะลุยไปเมืองใหม่ของรางดาวอยู่ค่ะ ก็คือเมืองพีนาโคนี่อะค่ะว่าแต่ตอนเป็นฉลาดอยู่เลยนะในเวลานั้นเอสเตอร์ก็เคยไปเยือนพีนาโคนี่ด้วยเช่นกัน แต่การเดินทางนี้เขาก็ต้องมีจากการบันทึกของรถไฟนั้นดูเหมือนว่าผู้โดยสารหลายคนเลือกที่จะอยู่ต่อและเลือกพีนาโคนี่เป็นสถานีปลายทางของตัวเองเราจะตอบว่าไงดีงั้
Don't worry. Just think of it as returning to your hometown. Following the Express's departure, the Stellarons cut off contact to myriad worlds, and Penacony's ownership switched hands several times. Oh my Why did these nameless choose to stay here? How did the course of their subsequent lives unfold? And what legacies did they leave behind? Retracing our predecessors' footsteps. That is in itself an adventure, wouldn't you agree? Even if they left the stars behind them, their trailblaze would not be over. That's also what the conductor thinks, isn't it? According to the passenger list, the 3 people who got off were Tiernan, Legwork, and Rosalina, the Express's guard, mechanic, and surveyor, respectively. No supplementary details are available. Just names and occupations? And they don't even sound like their real names either. This'll be like looking for a needle in a haystack. นั่นน่ะสิ We'll just leave it to the stars of fate. Considering the Nameless's diversity, perhaps we might even stumble upon their descendants. Or, against the slimmest of chances, the very individuals themselves. เอ๊ะ We'll conclude today's navigation meeting on this point. There's a bit of time left before we jump. In the meantime, it might be a good idea to double check your bags. แต่ประธานโทษนะ ผมยังไม่มีข้อ I'll มูลของตัวเองแล้ว broadcast ผม an จะได้รู้ announcement กระเป๋าได้ before ไง we jump. โอเคครับ There's still some time before the jump. I should talk to everyone. โอเค เราคุยกันก่อน How's it going? All packed and ready? Yeah, There I'm probably calm. won't be any surprises happening on family territory, which is a bit of a shame if you ask me. But hey, it's rare that we can take a break and let loose. Let's enjoy it. Well, adventures are exhilarating, but rest and recuperation is equally important. โอเค Rest and recuperation aside, don't forget Pom Pom's request. The conductor has done plenty for us, and it's time to return that favor. ได้เลยครับ ผมจะทำตามคนอื่นล่ะอ้าวอยู่นู่นคนที่มีกล่อง You're the picture of calm, as always. Meanwhile, March 7th's buzzing around like a kid on a sugar rush. ที่จริงผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ I trust Penacony won't let you all down. But regarding the family's invitation, I do have some details that I wish to discuss with everyone. Just not now. โอเค Let's ครับ enjoy our vacation for now. ได้เลยครับเราไปคุยกับมาร์คเซเว่นแล้วก็ต้าเขินกันเถอะ เดี๋ยวก่อนไปขออนุญาตรูปหัวหน่อยครับเล่นหน่อยแล้วขออนุญาตเรียกหัวโอเคพอแล้วอย่างน้อยนายก็ยังมีห้องเป็นของตัวเองนะเพื่อนไม่เหมือนฉันน่ะตู้ยังมีห้องเป็นของตัวเองว่าแต่ต้นเขินนายทำอะไรเนี่ย I spoke to Mr. Yang. I'll be staying on the express this time. อีกแล้วเหรอเพื่อน I wish you all a delightful time in Penacony. โถเพื่อนมาด้วยกันเถอะ Thank you. I appreciate the invitation, but I don't like bustling places. And someone has to handle the work on the express. ก็จริง Pay no mind to the matters concerning the Xianzhou. Penacony isn't the final stop on our trip. We have plenty of time. Once everything is packed up, I will naturally catch up with all of you. โอเค I'd advise double-checking your bags. Word is that the family's customs procedure can be quite demanding. Better to sort it out now than face issues at your hotel check-in. ได้เลยครับขอคุยเพิ่มอีกหน่อยนึงได้ไหมอะ I'd advise double-checking. โถไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะหาของฝากจากที่นั่นมาให้ฮัลโหลก็มาขอคุยกันหน่อยCamera, check. Extra clothes, check. Toiletries. Aw, drat! The travel bottles I ordered haven't arrived. Although, I hear that Penacony's resort hotel is pretty luxurious. I'm guessing their toiletries should be just as fancy. That means I can make more room in my suitcase. What else should I bring?
พกเราไม่ได้สิ You won't fit in the suitcase. Can't you walk? เดินได้แต่อย่าอยู่ในกระเป๋า Maybe I should bring some novels or comic books. At least then I won't be too bored while staying in the hotel room. This is hard. What else should I take? It's about time. I should find a seat. โอเคเดี๋ยวเพื่อนสรุปเราไม่ต้องพกกระเป๋าเหรอเราแค่คุยทำไมอ่ะเนี่ยขนาดโทรฟ้าเขายังมีห้องเป็นของตัวเองเลยเดี๋ยวสิมันต้องช่วยว่าท็อปเปอร์ให้ก็ติดโทรฟ้ากระจายนี่ใช่ไหมไม่เป็นไรถึงเราจะไม่มีที่นอนเป็นของตัวเองแล้วเราไม่มีห้องเป็นของตัวเองแต่อย่างน้อยๆเราก็มีโซฟา Hi! Hello! Attention all passengers! The express is about to make the jump. The express is about to make the jump. Please be seated. โอเค The train is about to make the jump. 5, 4, 3, 2, 1. ไม่ต้องมาสปอยก็ได้นะนับถึงแล้วเลยเดี๋ยว what how นายไม่ต้องมึนนะเพื่อนฉันก็งงเหมือนกัน Not another one. อะไร Come with me. โอเคแต่ก่อนอื่นเลยเราจะไปไหนหรอ These questions have no meaning, but I will answer you as best as I can. This is the border between reality and the memory zone, dreamscape. Right this moment, you and I have coincidentally shared the same dreamscape and appeared in each other's minds. This is the Land of Dreams' inaugural welcome for us. Okay. Worry not, for very quickly you will awaken from this dream. Forget everything that has transpired with naught but a faint lingering of loss. ได้เลย Pay no mind, for this forgetfulness happens with each new dawn. It is an occurrence that we have become accustomed to for so ก็ปก long. ติ So, come with me. I'll take you home. อ๋อใจดีจังขอบคุณเธอแม้จะไม่รู้ก็เธอนะว่าเป็นใครแล้วเราก็ลืมถามเขาด้วยแต่ก็ช่างมันเถอะ Left, the end of the corridor. I will wait there for you. นั่นเลยแต่ก่อนอื่นมีอะไรให้สนใจไหมไม่มีหรอจริงแต่อันนี้แหละจะแค่ลองดูอันนี้ก่อน I'm not there. Turn back. ก็คนก็อยากจะรู้มีของไหมอ่ะขอโทษละกันนะ Galaxy Ranger Acheron. This is what they call me. You can call me whatever you want. Open this door. Take a look at the mesmerizing dreamscape. You can still remember. This is... no, what? This way. ใหญ่อยู่นะแรกกระโดดปิดหมดเลย After you. Am I supposed to walk up the wall? นั่นน่ะสิแต่แล้วก็เดิน How ได้ is this even possible? ก็น่าแดนฝันทำอะไรก็ได้โตแล้ว She can hear the thoughts in my head? Why not? We're almost there. Can you still walk? แน่นอน You're funny. If you can crack jokes, you're probably fine. Don't stop. Don't turn back. Don't look down. Or ทำไมอ่ะทำหมดทุกอย่างครับ เฮ้ย How do you intend to pull them off the stage? All we have to do is present the truth, and they will naturally reciprocate. The
These voices. They're just shadows of the dreamscape. The Charmony Festival stage belongs only to you, little sister. But if I can't sing, what meaning does a stage have? ยังมีความหมายอยู่โอ้เอาไปดีหมอ Ah, the charming audacity. To think that you, of all people, might emerge victorious. ปกตินี่ Three chips are enough. All or nothing. คือปกติจริงนะนี่ใครอะสปาร์เคิลกับแบ็กสวอต Memo Keeper, do you think you can just leave? I'm sorry. The dance partner of my choice. I've already. กดวิ่งไม่ได้เลย We're here. Welcome to the Reverie. May you experience an unforgettable holiday. If you need help checking in, please head straight to the concierge. Okay. Leave this realm and rise as you would on any other day. Forget this fortuitous encounter and return whence you came. พอจำไม่ได้หรอเธอ But before you do, I would make a request of you. อ้าวเรื่องอะไรจ๊ะ You may think it somewhat strange, perhaps even rude, but I wish to know. Have we met somewhere before? บอกตามตรงนะคะฉันขอทานที่บอกหมายความว่ายังไง You evoke memories of an old friend. In the haze of my recollections, he crossed blades with me. Much like this surreal dreamscape where we stood close, yet forever out of reach. May I ask you a few more questions? I tend to forget things, which is why, rather than memories, I'm accustomed to using my emotions to capture what I normally wouldn't otherwise. The answer is inconsequential. Your spontaneous reaction is what matters. Okay. For instance, when you awaken in your room, your lips speak several names. Are they your companions? Family? Enemies? You seem to have forged unbreakable bonds with many people and many incidents. ไม่รู้สิ Might I ask if you fear losing these bonds? Ở ta tôi nói,ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน Then, if there was a vast dreamscape, so lifelike it's indistinguishable from reality, there, no one faces life's separations or deaths. Everyone attains their deserved happiness and lives joyfully ever after. Okay. I would ask, would you wish to stay? Now, imagine if this splendid dream were fated to fall apart. Friends, family, strangers, followed by the gentle breeze, soaring birds, the stars, and ultimately yourself. Everyone and every face they remember, the joy and the heartaches, the vows sealed and those left hanging, all
will inevitably march towards a predetermined ending. If you would grant, I would ask, would you still embark on this journey? I know this is hard. You don't have to be hard-pressed to make a decision. As I have said, the answer is inconsequential. งั้นไม่ต้องถามก็ได้นะคะแต่ก็เรื่องยากจริงๆนะ touch, thought. Through these you gain emotions. Cherish them. With emotions we make choices. And so we return to the original question. I would ask, do you still remember me? ฉันคิดว่าฉันเคยเจอนะ I understand. How interesting. For a split second it felt like countless versions of you, alike yet distinct, gave entirely different responses. ปกตินะคะ That was my final question. Thank you. Okay. We all have our paths to walk, so we shall bid our farewells. นั่นแหละสิว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมอะ The golden dream is getting restless. In the coming nights of Long, I'm afraid you will face many tribulations and witness many tragedies. And finally, your sight will only see black and white. นั่นแหละสิ But please believe me that in that monochrome world, there will be a glimpse of fleeting red. And when you make a choice, it will reappear before you once more. Okay. What you must do now is ponder its significance. And then you can return to the waking world. That's where we'll find our answers. อ้าวเอาวิธีนี้เลยละครับในการส่งผมกลับเนี่ยไม่ต้องส่งผมด้วยวิธีแรงก็ได้นะบอกให้เปิดประตูไม่ใช่เหรอช่างมาเถอะ What's wrong? Why are you crying all of a sudden? Sounds like you had a nightmare. We just arrived in Astana and already... you should be careful. It seems your tolerance to Memoria isn't the strongest. Don't fret. Dreams are often the reverse of reality. While you were sleeping, the express arrived at Penacony. Can you imagine? Yesterday's grim frontier prison is today's lavish hotel. I wish I could wander Penacony streets today, but I'm pretty train-tied at the moment. You'll have to be my eyes and ears while we're here. Gear up and make sure you've got everything. And before you step out, swing by the back and grab March. She's waiting for you there. Is March 7th still packing her luggage? นั่นแหละสิยังไงจะปอมๆแต่ช่างมันเถอะเราต้องไปทำคลิปเฮ้ยมาพร้อมยัง You're up? How's your prep going? Walt and Himeko beat us to the punch, but I stuck around for you. Let's get going. Shall we go meet up with them now? Penacony, the planet of festivities, the universe's biggest and fanciest amusement park awaits. พร้อมลุยไปกันเลยฉันอยากมาแล้วเมืองแห่งความฝันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ถ้าให้สำรวจทั้งหมดนี้ฉันก็ไม่ไหวนะ We're here at last! The family sure doesn't play around with their entry protocols. Our bags probably know what it feels like to be a celebrity now with all that attention. ก็ปกตินะ
I wouldn't have put it past them to try and nab that Stellaron from inside you. ใช่มันยังสงบอยู่นะ Aside from that, I have to say the family has been really accommodating. Well, the hassle was worth it. Just look at this grand hotel lobby. And those endless rows. They're all rooms, right? Just think of the number of guests staying here. Where are our rooms? Come on, Mr. Yang and the rest must be at the front desk. Let's hurry up and meet them there. Okay. ขออนุญาตเปิดวาร์ปข้างหลังก่อนด้วยแล้วกันนะ Welcome to the Reverie. May you experience an unforgettable holiday. If you need help checking in, please head straight to the concierge. คุ้นๆหน้าตาหนูเป็นพนักงานในโรงแรมใช่ไหม I'm Misha, a bellboy working here on Penacony. Pleased to be at your service. If you need help with your baggage... Over here. Something's not right. Should you need assistance with moving luggage to your room, feel free to contact me. Please, go ahead. Don't keep your friend waiting. ฉันว่าฉันเห็นเขาเปิดก่อนโอเคเปิดแล้วนี่นั่นอะไรน่ะขออนุญาตแวะสักครู่ค่ะของอย่างนี้เราห้ามไม่ได้เราให้ไปดูอย่างอื่น What's เพิ่ม the big gathering at the concierge about? We've just arrived. I'm sorry, but your name really isn't in the system. But in the information I received from the Astral Express, it states that we already reserved rooms. Yes, ma'am. Please give me a moment. The Astral Express for Platinum guest rooms, whose names include Mr. Welt Yang, Miss Himiko, Miss March 7th, and Mr. Don Hung. These are the only 4 names on the reservation list. Yes, your name isn't on the hotel's reservation list. I understand. No wonder our friend's name here is missing. When we responded to the family's invitation, he hadn't even arrived on the express. Something came up in Don Hung's schedule and he couldn't make it. I have an idea. Could you reassign his room? It's still the same number of people. He's a new passenger aboard our Astral Express. We can vouch for his status. Even if that is so, I'm afraid... No, I'm not doubting your status. It's just... Well, it's just that right now, we're on the eve of the Charmony Festival. Penacony's most important moment of every era. And with the family's invite, all guests from all over the cosmos have thronged this place. Hotel security is on high alert with 0 room for error. And with such a last-minute change, it really isn't something that this young lady's words can resolve on a whim. We're sorry for all the trouble our check-in seems to have caused. Might I ask for your name? I am the humble aventurine of the IPC Strategic Investment Department, a non-performing asset liquidation specialist and subordinate to Supervisor Diamond. I was cordially invited by the watchmaker. I also happen to be a traveler that's had to stand behind you for quite a while. Leave it to me. I've heard that the IPC has also received Penacony's invitation, so forgive me if I'm mistaken, but you must be the representative. The IPC's elite certainly does have an extraordinary air about them. I suppose such an exceptional figure such as yourself wouldn't mind paving a convenience for us? I must be hearing things. Paving a convenience? Shouldn't I be saying this to you instead?
I've been waiting here for more than 10 minutes. Do you know how many credits 10 minutes is worth to me? It must be an inordinate number, which is why now, Mr. Aventurine, I have an investment that you absolutely cannot miss out on. The IPC's influence runs deep and wide, and their word wields the utmost authority. We hope to borrow your status to vouch for him. จะใช้ได้จริงๆจ้ะ As such, you won't just be sparing much of your invaluable time, but also forging new friendships. Well, this is interesting. And how will my new friends benefit me? Now, this is a topic very much worth getting into. Just as we are guests of the Watchmaker, why don't we make ourselves comfortable in Penacony before getting to know each other more elaborately? Sounds good. But, Miss Navigator, I must point out that if I do something about it now, the time saved is from my own effort, not a favor from you all. But what you said in the second half, I loved it. Friends, yes, nothing is more precious than friends. Especially a righteous trailblazer like a nameless. นั่นแปลว่าอย่างน้อยเราเข้าพักกันแล้วสินะ Going forward on this Penacony trip, I'll be counting on all my trailblazer friends here. Looking forward to a delightful time with you all. ใครแน่ใจนะ I'm glad you've put it this way. So about the vouching... There you go, miss. Please allow him to check in on my account. I have an appointment with the family's Mr. Sunday. I will ask him to handle this matter later. Don't worry. But... Ali, just a moment. The family cannot allow guests to enter a dream while bearing burdens. Oh, speak of the devil, look who's here. Sunday. It's Sunday, the most handsome man in Penacony. Along with a singer renowned across the universe, Robin. He said you were the most dashing person in Penacony. How interesting. แล้วมันไม่น่าสนใจหรอ I've kept you waiting, Mr. Aventurine. This way, please. Let us speak in private. อ้าวแล้วฉันล่ะ Astral Express guests, please come this way and rest your feet. โอเค Wait, what? You're... ไหนขอคุยหน่อยดิ Hello, friend. How have you been? I sincerely hope you don't mind. ลูกฝืนไม่ไหวอ่ะ แต่ไม่เป็น My ไรฉันไม่ถือ apologies สา for นะ any perceived slight. To show my sincerity, I offer you 10,000 credits as a gesture of goodwill. ยินดีรับคำขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบคุณแต่ขอบคุณไม่ต้องหรอกนะ I like you. I must have you as a friend. Here, 20,000 เครดิตขอบคุณนะครับ please excuse me. I have some matters to attend to, so I must. ขอบคุณครับ 20,000 เครดิตอยู่ๆก็ได้ตังค์ว่าแต่ฉันจะมาทางไหนอ๋อทางนี้ทำไมล่ะมะ Oh, wait a minute. I'm sorry, but are you the singer, Epsilon Superstar? If I can stop one heart from breaking, that's your song, isn't it? I never thought a cutie like yourself would be a fan of mine. Oh, it really is, Robin. To run into her in person here. เรียบร้อยครับ It is an honor to meet everyone. นัดเจอดาราที่นักร้องที่เก่งจริง Are you also a member of the family on Penacony like him? นั่นสิ Truth be told, I am a guest like everyone. Penacony is my hometown, but I left when I was older. I was gracious. The person you speak of is Sunday, my senior, and one of the local leaders at Penacony. He is also the organizer of this era's Termini Festival. He heard you all ran into some difficulties and sent me here to provide aid.
คุณที่มาชมมาช่วย I arrived a little later than usual. I sincerely apologize for any unpleasantness during your stay. Please, be at ease. I have instructed Miss Alley to resolve the system error as soon as possible. I have also upgraded your rooms as token compensation. Please wait a moment for the hotel to arrange for suitable accommodation. Mr. Aventurine has an appointment with the Oak family and has checked in prior. On his behalf, I extend his apologies to everyone of the Astral Express and wish for an amicable partnership moving forward. Thank you for stepping in to resolve this matter. But are you sure about the rooms? I wouldn't want your other guests to feel we were being given preferential treatment. Please rest assured that the family will personally undertake communications to handle this. It is only right that we, as the actual administrators, relieve you of any problems during your visit in Penacony. Okay. I apologize for taking up everyone's precious time, and we shan't keep you any longer. If you need anything else while in Penacony, the family stands ready to serve. May your dreams be beautiful and pleasant. It's just one surprise after another. But since that Mr. Which day was he? Sunday. Since Mr. Sunday's vouched for us, I guess we can finally check in normally? ใช่และฉันหวังว่า How does the จะไม่ saying เจอเรื่องอะไร go? อีกนะ Trouble comes in pairs? There's also the saying, from misfortune comes bliss. Okay, there's no queue in the lobby now. Let's go find Miss Alley. Okay. เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บของหีบทีหลังก็แล้วกันตอนนี้เรามาเล่นนี้เรื่องกันก่อน Esteemed guests of the Astral Express, your check-in procedure is complete. Please forgive us for any previous inconvenience caused. This is your Dreamscape Pass. It serves as your hotel room key, as well as a directory of all the amenities and information you require at the Reverie. And even at the same time, it is also Penacony's special, one-of-a-kind souvenir that belongs only to you. You can use the Dreamscape Pass's provided clock-in feature to record every moment of your wonderful dream. Save your favorite happy bits and create a Dreamscape scrapbook that is uniquely yours. Regarding the method of usage, the Dreamscape Pass will guide you through the process. I wish you all pleasant dreams in Penacony. You may take the elevator over there to reach your guest rooms. All right, let's move out. ใช่มาเราไปกันเถอะได้เวลาลุยพัดปอดแดงฝันไหนดูไหนยินดีต้อนรับสู่พีนาโคนี่นับตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณก้าวสู่โรงแรมรีเวอร์ซิ่งการเดินทางอันงดงามราวกับความฝันก็ได้เปิดฉากขึ้นการปล่อยวางจากความเร่งรีบและความวุ่นวายของชีวิตจริงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและยังต้องอาศัยความกล้าที่ไม่ธรรมดาในการตัดสินใจเลือกที่จะโอบรับความฝันด้วยความเต็มใจเราขอให้คำสัญญาอย่างมั่นใจว่าด้วยการเตรียมการอย่างรอบคอบของตระกูลการเดินทางข้างหน้าคุณจะมีเพียงรสชาติที่หอมหวานและเสียงอันไพเราะรออยู่เท่านั้นหวังว่าคุณจะละทิ้งความกังวลทั้งหมดของชีวิตไว้เบื้องหลังและเปิดขวดโซกราสุดคลาสสิกเพื่อผ่อนคลายและเพลิดเพลินไปกับปาฏิหาริย์แห่งแดนฝันของพีนาโคนี่จากตระกูลไม่เขียนนอนแล้วก็ดีคำแนะนำการเล่นก่อนใช้สสารสันเข้าสู่อย่างเป็นทางการบทสอให้แน่ใจว่าคุณได้อ่านคำแนะนำสู่โลกความฝันรักษาจิตใจให้สงบเพราะความฝันผวนทางอารมณ์ที่รุนแรงอาจทำให้เกิดประสบการณ์ที่ไม่คาดคิดเมื่อเข้าสู่ความฝันได้เช่นการหล่นภาวะไร้น้ำหนักและความเจ็บปวด2. เข้าสู่โลกฝันให้นอนหงายหน้าขึ้นและในขณะที่เข้าสู่ความฝันโปรดอย่าพยายามนอนคว่ำคุกเข่าหรืออยู่ในท่าที่ผิดกฎอื่นๆเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการจมน้ำ 3. โปรดอย่ากินยาช่วยให้หลับเพราะของเหลวในสารสู่ฝันมีฤทธิ์ช่วยให้หลับได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ยาช่วยแต่อย่างใด
หากคุณแช่อยู่ในของเหลวเป็นเวลานานยังไม่สามารถเข้าสู่ความฝันได้โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ของโรงแรมยังอ่านไม่จบเลยก่อนขออ่านให้สดก่อนโปรดอย่าเข้าสู่ความฝันในขณะที่เปลือยกายเพราะการปรากฏตัวครั้งแรกในแดนฝันของคุณจะเหมือนกับสภาวะในตอนที่คุณเข้าไปโปรดเข้าสู่ฝันหลังจากที่คุณแน่ใจว่าได้แต่งตัวอย่างเหมาะสมแล้วเท่านั้นเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้แขกท่านอื่นตกใจ5โปรดอย่าแอบอ้างตัวตนของบุคคลอื่นเพราะทางตระกูลเคารพในตัวตนและความเป็นส่วนตัวของแขกทุกท่านดังนั้นโปรดอย่าพยายามแอบอ้างโจมตีหรือใส่ร้ายแขกผู้อื่นในแดนฝัน6ในนามของตระกูลโอ๊กอาฟาค่าไนติงเกลบลัดฮาวและไอริสขอให้คุณฝันดีโอเคเอาล่ะในขณะนี้โรงแรมต้องอยู่ในแดนฝันช่วงเวลาประกายทองอยู่ระหว่างการปรับปรุงหากคุณเลือกเข้าสู่ช่วงเวลาประกายทองคุณจะสามารถตื่นขึ้นมาที่โรงแรมแดนฝันแต่จะไม่สามารถออกจากห้องพักได้และไม่สามารถใช้บริการทั่วไปของโรงแรมด้วยเช่นกันเราจะออกแบบกระบวนการเข้าสู่ฝันชั่วคราวเพื่อนำคุณเข้าสู่ช่วงเวลาประกายทองได้อย่างราบรื่นทั้งนี้ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นในการเดินทางในฝันของคุณณที่นี้ด้วยโอเคทำไรในฝันนั้นจะติ้งอีกครั้งการเปิดฉากครั้งนี้ไม่มีทุ่งหิมะที่หนาวเหน็บและไม่มีผู้ใหญ่โตจากเสี่ยวจงมาบีบบังคับกันอีกแต่นอกจากชายและหญิงที่ดูลึกลับซับซ้อนแล้วทุกอย่างก็ดูดีมากขึ้นทีเดียวจะว่าไปดูไม่เหมือนมีใครเคยคำถามนี้คุณมาก่อนคุณชอบการเดินทางแบบไหนหรอนอนอยู่บ้านทั้งวันนะ คุณไม่ได้สนใจการเดินทางอันน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่และอยากจะนอนพักสบายๆอยู่ในห้องทั้งวันค่อนข้างน่าเบื่อแต่ก็สมจริงมากคนส่วนใหญ่ในสมัยนี้ก็อาจจะเลือกแบบนี้เหมือนกันแต่คงจะอายเกินกว่าที่จะยอมรับได้ถ้าว่าพอลองคิดดูดีๆแล้วไม่แน่ว่าตั้งเถิงอาจจะเป็นตัวละครแบบนี้การปรับอารมณ์ที่เขาพูดถึงอาจจะเป็นการนอนหลับสบายๆอยู่ในห้องก็ได้คุณตัดสินใจที่จะถามเขาในครั้งต่อไปที่กลับไปยังรถไฟสติ๊กเกอร์ไม่เอามันได้ไหมไม่ฉันคนนี้ไม่เอานี่เอา2พี่น้องดีกว่ารถไฟอย่างนี้แล้วกันไม่รู้จะบอกยังไงดีเราติ้งไปก่อนเรียบร้อยก็มันมีแค่นี้เธอเดี๋ยวค่อยใช้ไม่มีอะไรแล้วเนาะเราไปเล่นเนื้อเรื่องต่อพาสปอร์ตแดนฝันขอดูหน่อยสิพาสปอร์ตแดนฝันสามารถเลือกสติ๊กเกอร์ต่างๆได้จากการสำรวจเสร็จสิ้นภารกิจต่างๆโอเคได้เราไปเตรียม Dream World I heard that Penacony transformed the dreamscape into a majestic metropolis นี่แหละสิ What exactly would that look like? Oh, I can't wait! ไม่ต่างกันจ้ะมาไปทางนู้นเลยเหรอโอเคเอาไว้ยกเอาไว้FA This is a long hallway. เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ Is it just me, or is this hotel too big for its own good? แล้วก็บอกอยู่นี่ว่าเราจะไปสำรวจในเรื่องก่อนงั้นเราต้องเอาเรื่องให้จบให้ชอบฟ้าทำนี่หน้าเหมือนเราเลยที่หว่าทำไปเลยหน้าตาคุ้นๆนะ We're finally here. Let's all head to our rooms first and put down our bags. นั่นน่ะสิเอาของไปเก็บ Well, how about a drink first? Penacony's Soul Glad is very famous. Go on. We may be thinking of the same thing. Do you remember the invite that the Express received? The family's esteemed guests are cordially invited to Penacony to participate in our
grand celebration. That's why we're here in the first place. ใช่ You recall ที่มี correctly, เสียง but สัญญา there was ก็ more รบ to กวน this ขออภัย invite. ในความไม่สะดวกนี้ด้วยกันนะคะคือเราปิดห้องมาปิดห้องปิดพัดลมปิดทุกอย่างนะแต่มันได้แค่นี้แหละ Witness the impossible in the realm of dreams. Find the legacy of the watchmaker, father of Penacony, and thus the answer to the question, why does life slumber? นั่นแหละสิ I don't remember that part of the invite. You mean there was a hidden message? This is the part that intrigues me. The invite sent by the family was nothing more than a music box that, when wound, would play an accompanying tune. But the box that was sent to us was slightly unusual. The music it played had off-key notes in the background. I recorded these dissonant notes, and they were a perfect match with the gravity wave frequency when the Express made its warp jump. Also, the Express engine's spatial curvature was its encryption key. A distress call method regularly used by the Nameless. วิธีของความช่วยเหลือเหรอ I can't be certain. It may be a masked fool's trap. From the execution itself, the Riddlers or Inquisition spirits could have done this themselves. When did you discover this? นั่นแหละสิ When we were handling that Law Fu Stellaron matter, I told Pom Pom about it first thing. It's no wonder that IPC ambassador also mentioned this watchmaker. The invite he received must also have contained a hidden message, and it seems like he decoded it. There's something else on my mind. When the invite was brought up, that family leader mentioned being one of the actual administrators of Penacony, and that it was their duty to relieve us of any problems. In hindsight, there was more to that statement. He also had Miss Robin with him. I'm no singer, but her voice sounded a little strange. Would a singer really take to the stage if their voice wasn't in top shape? Are you saying you suspect that the family did not send the invite and is hiding something from us? นั่นแหละสิ It's possible. The fact that the family sent out invites to the other factions is already unusual, and your discovery confirms that there could be a third party involved. I take back what I said. This event is becoming more interesting with each passing second. อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ Why didn't you tell the others? We shouldn't interfere if this is just an internal affair of Penacony or the family. But you said so yourself. This could concern the Trailblaze. แต่ว่าเราก็มองอยู่นะ Well, I did. Which is why, before we set off, I told March 7th and Don Hung about this. So I was the only one kept in the dark then. แล้วก็มาเรื่องนี้เมื่อกี้นะจ๊ะ That's because you were zonked out the whole ride. No one had the chance to tell you. อ้าว Who sent the invite? What is the purpose of gathering all of the factions into Penacony? And why does the family choose to remain silent about their knowledge of this? โอเค Right now, let's just focus on the conductor's request. We'll collect intel while enjoying this wonderful vacation. Penacony is, after all, a famed resort of the cosmos. Not many get a chance to even visit in their lifetime. สวัสดีคุณที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้คือ Head back to your เรา rooms. เกิดไปหน้าคิด Get นะคะ some ว่าเรา rest and ไม่ใช่ prepare หน้า to คิดวันนั้น for เรา the dreamscape. มาลุยในเรื่องเมืองใหม่กันนะคะ It's time to head back to my room. บังเอิญว่าก่อนหน้านี้ Before entering the drain, ไลน์อันแรกมันจะมีปัญหาก็เลยจะประกบทีแล้วเปิดไลน์ใหม่นะคะไลน์
สิตั้งแต่ทางกลับห้องชิมิเลยใช่เราคุยกันก่อนได้เลยกัน What's wrong? Not turning in? Can't find your room? Or... Why don't you discuss the planet of festivities without mentioning the watchmaker? Penacony's household name and figure. Fortune, fame, status. He built everyone's futures with his bare hands and became the symbol of dreams. But the veracity of these stories remains untraceable. Many have their own opinions on the watchmaker's origin and past, and there are even some who suspect he's a conceptual construct of the family. For now, I do not think this invite is linked to the watchmaker. His legacy... It sounds more like a marketing hook to drum up more traffic, if nothing else. ถ้าเราได้มรดกนั่นมาสิน่าสนใจมากกว่านะเพื่อน You must be exhausted from everything that's happened so far. ไปกับเพื่อนเล่นค่ะอีกสักนิดนึง The decor in here is a little, loud for my taste. So this is how Astral High Society does things, huh? ไม่เยอะดีคุณเว็บ They say he's a historically important figure in Penacony, and tales of his life have been handed down over generations. Such tales encourage believers to come to the planet of festivities to pursue their dreams. He's an interesting fellow, that's for sure, and his legacy still has the power to draw people in. But how and why he's involved with that invite, and why his name popped up in the encrypted message allegedly sent by a nameless, I've got no leads for now. Past the guest room stream pool is the real Penacony. Let's get ready to move out. Pleasant dreams. Where's March 7th? Has she returned to her room already? นั่นแหละสิมาหายไปไหนล่ะแต่ก่อนอื่นใช่มาไปแล้วน่าจะอยู่บนห้องแล้วมั้งเนี่ยขออนุญาตเราเดินหามาแถวๆนี้ดูหน่อยละกันไหนมาหรือนี่ประตูเดี๋ยวรอจังหวะค่อยเข้าพี่ขอบคุณเรากลับห้องกันเลยก็แล้วกันค่ะเพราะตอนนี้เราหามาร์คไม่เจอแล้วห้องเราเปิดไว้ด้วย Odd. He's... เดี๋ยวเมื่อกี้มีเสียงมาร์คอยู่ห้องไหนอ่ะขออนุญาตช่วยขออนุญาตเข้าห้องหนึ่งได้ไหมอ่ะอยู่ไหนอ่ะนี่ปะห้องนี้ปะห้องมาร์คใช่ไหม Can't sleep from all the excitement, huh? I can't wait to experience the dream world. เหมือนกันเธอว่าแต่the moment of dusk, obviously. How can you not visit the shopping paradise when you're at the resort of all resorts? I'm all ready to fill my bags to the brim. After doing my shopping, I'll get all dolled up in an evening gown to attend Miss Robin's show at Penacony Grand Theater. ก็เป็นไอเดียที่ดีนะเธอ Don't worry. Welt and Himeko will have our backs if things go wrong. Let's just make the most of it all while we're here. โอเคเดี๋ยวเราก็รู้นะว่ามาร์คอยู่นี่แล้วคนนี้ล่ะจะเข้ามาทำอะไรนี่ห้องเราเปล่าเนี่ยหรือห้องใครอะไรยังไงที่ไหนอย่างไรช่างมันเถอะ How fortuitous. นี่ห้องเราเปล่า We meet again. นี่ห้องเธอเหรอ Calm down. I'm just here to soak in the festive vibe. This may be your room now, but half a system hour ago, it was still mine.
Oh my gosh. A lucky block number, a lucky floor, a lucky room number. You have no idea how much I went through to book this precious space. And now I've given it to you. Treasure it well, friend. ยกห้องให้หรอ Of course. What, you thought the family acted simply out of their own goodwill? Penacony's a true blue land of dreams. How many across the stars would spend half their lives just to acquire an admission ticket into the reverie? Think about the type of people who can even afford to stay here. If it wasn't for my brilliant plan, you think the family would offend those bigwigs just to sate the paltry whims of an unsought guest such as yourself? So sit down and let's have a chat. With everything said and done, I think I deserve at least this much, right? ก็จริงนะดังนั้นอย่าคุยเรื่องแรงสัก Cutting to the chase. Simply put, my friend, I need your help. You may or may not know this, but Penacony's far murkier than it seems. The family's eyes are everywhere, but you get the drift. My goal is simple. Help the IPC retrieve some things that belong to them in the first place. If you agree, when this is done, you will stand to reap great rewards, as well as the preservation's protection. และคนคนนั้นก็ชื่อว่าเจพักแต่ช่างมันเถอะต่อสิเธอจะว่าอะไร It's clear you're not just one of the crowd. You possess a distinct quality, so magnetic that it could sway the outcome of any game. That power, you really don't wish to use it. Or you don't want to be rid of it. Why not use it to etch your name across the stars? มันก็น่าสนใจนะแต่ The power that men both fear and desire is right in the palms of your hands. Mr. Stellaron, have I hit the nail on the head? ขอโทษนะคะฉันไม่ได้ชื่อนี้รู้ได้ยังไงจ๊ะแต่ฉันไม่รู้หรอกฉันทานคอนเฟสซิ่ง Your acting's good.คอนเฟสซิ่ง You don't have to answer me now. Sit on it for a while. When the time is right, I will look for you again. ไม่ต้องมาก็ได้นะ Of course, you can confer with your colleagues as well, or go as far as to use me in turn. I welcome that notion, because it will also show me your true value. Okay. I don't do deals where I'm on the losing end, so I hope that friends don't let me down. ขออนุญาตเก็บไปคิดดูก็แล้วกัน Very well. เราเป็นคนน่ารักเธอเป็นคนน่ารักที่เธอขันรักวันนี้ฉันพร้อมหยิบไม้ Oh เป็นปอน yes, ฟาด before I go, let's play another game. A simple game to get to know each other better. You just have to guess which hand the chip is hiding in. แล้วฉันจะรู้ยังไง It'll อะ help me get a better grasp on your personality and the way you do things. แล้วฉันจะรู้ยังไงล่ะฮะอากาศก่อนจะหายไปเรื่องนี้ Left or right? Get ready. I'm about to reveal the answer. No? I didn't get your answer. Oh, but that's fine ไม่ให้ฉัน because เลือกเหรอ Friend, the game has already begun. Allow me to make you an offer. One you can't refuse. No reason to choose otherwise.
and no other choice. Hello there. อ้าวเจอ What เด็ก are แล้ว you นะ doing in my room? ฮะ Your room. เดี๋ยวไม่ต้องใช่นะคะคุณหญิง Well played, friend. You haven't been in Penacony long, but you already know how to rope people into your cause. แต่ฉันไม่รู้ดีนะว่าเธอเป็นใครนะขอ Oh, โท don't ษด้วยละกันแต่ misunderstand. ถ้าเธอเป็นผิด That ก็ was เจอ a ฉันนี่ค่ะ mere reminder. This place runs deep with plenty of unsavory characters. Don't forget to stay on your toes. Like keeping your door closed. เฮ้ยทำยังไงได้แล้วก็เธอเป็นคนเปิดประตูไว้เองอะ I'll make my exit now. Have a pleasant stay. นะสวัสดี Why นะ haven't you จำกัน left? ได้นะก็ที่ห้องเราอะที่นี่ก็เป็นห้องฉันงั้นเราแชร์กันได้ไหมล่ะเธอไม่ได้ Have I come to the wrong room? This can't be. Before I said anything, I even made sure that I had the right room number. เอ๊ะ Do I have the wrong wing or even the wrong block? I'm sorry, this hotel is huge and the hallways all look the same. It's easy to get lost in here. นั่นน่ะสิรู้สึกไหม Anyway, as long as you're all right, I should return to my room too. เอ๊ะเราเคยเจอกันมาก่อนดี But before I go, can I ask you a question? You may think it's somewhat strange, perhaps, even because we met somewhere before. This may sound embarrassing because I would sometimes forget stuff I really shouldn't have from past experiences. It's just a habit of mine. Don't mind me. เราไม่ว่าหรอก This is your name, isn't it? Pleased to meet you. ไม่ค่ะแต่เธอจำฉันได้เหรอ You forget. That man mentioned it before he left. My memory's not very good, but it's not so bad that I can't remember details from just minutes ago. ขอโทษแล้วกันนะ Galaxy Ranger Acheron. This is what they call me. You can call me whatever you want. Lastly, a gentle reminder. There are people who possess unwavering resolution and faith, even unto death, and they do not wield such conviction for good. And on that man's face, I see such a similar ป expression. กตินะ One who wears a blade must use it to cut eventually. And when a gambler has nothing to lose on the table, he will surely go for broke and bet it all on a final hand. ก็จริงอ่ะ I thought you should know all this before making a choice. Goodbye. ขอบคุณครับ Acheron left. Strange. I can't shake off this odd feeling I have. Forget it. It's taken a while, but at least I can finally enter the dream. นั่นสิฮะมีเรื่องอะไรเหรอเธอ Sorry, can you point me in the direction of the lobby? All these hallways really look the same to me. เดี๋ยวพาให้ก็ได้ดีกว่ามั้ง Seems like it's over. Time to work the dream pool according to the dreamscape path's instructions. อยากให้มาเล่นกับอีกเกิดเธอก็ให้ฉันแตะเลยเนาะให้แตะอยู่ที่นี่เลยห้องนี้ห้องเดียวกันกับที่เราไม่นี่เลยอยู่ในซีทีวีเดี๋ยวเข้ามาดูกันแล้วกันฉันจะเก็บขอบคุณเราว่าเราจะได้หนีว่าก่อนหน้านี้ตรงนี้มันมีหีบใช่ไหมหีบหายไปไหนแล้วล่ะเฮ้ยฉันคิดไปเองเหรอคงไม่หรอกเข้าสู่แดนฝันเลยแล้วกันในขณะที่คุณเข้าใกล้สู่ฝันเสียงหวานละมุนของหญิงสาวก็ดังขึ้นมาจากทุกห้องกลิ่นหอมตลบอบอวนทั่วทั้งอากาศทั้งสองสิ่งอบกอดคุณไว้ในอ้อมแขนกลิ่นนั้นช่างหอมหวานล้ำลึกและหรูหรา
มันทำให้คุณนึกถึงผลไม้สุกงอมและทะเลอันห่างไกลท่ามกลางแสงตะวันตกดินแหม่พนันซะเต็มที่เลยใช่โดนลงไปเลยเพื่อนเฮ้ยเขาบอกห้ามนอนขดตัวไม่ใช่เหรอคุณนอนขดตัวลงใจกลางสระสู่ฝันคอเดียวเหนียวเย็นท่วมถึงเอวคุณเสียงหญิงสาวยังคงกระซิบข้างหูคอยด้วยเสียงกระคันยามเย็นเสียงสายลมพัดผ่านท้องทุ่งเสียงรอบประสาทของนกเบิร์บินนกนางนวลและหงส์และกาและอะไรก็ไปเหอะลูกตุ้มกัดแกว่งไปมาระหว่างที่คุณตั้งตารอว่าตัวเองจะได้เข้าสู่ฝันแบบใดความง่วงมึนก็ค่อยๆเข้าครอบงำนี่ลงฝันลงอ่างแล้ว Please relax. Feel the ebb and flow of your body. Just focus on breathing and imagine you're in paradise. Imagine a dreamland. ฝันร้ายเหรอเดี๋ยววัดวิ่งอ้าว What is it, Ratio? Why the long face? Hey, I just realized. Where's that handsome bust of yours? You're late. By 4 minutes and 16 seconds. You better have solved the mystery of Akavili's fall. Otherwise, I suggest not tangling with the nameless. You mean you don't believe me when I say I truly wish to befriend them? Clamorous people do not make friends. Fun fact, the Atini Peacock boasts one of the universe's more jarring songs, and your choice of attire is somewhat peacock-esque. It seems this peacock is short of a feather or two. The family's been rummaging through your things, haven't they? Yeah, by that gray-suited fellow. All the cash gifts and the box containing the cornerstones. Where are you going? Back home. To tell the corporation that some idiot ruined everything. It's nothing more than a few rocks. Why so serious? Who cares if they're gone? Without that aventurine stone, you're nothing more than a doomed Sigonian thrall, sentenced to die by the IPC. Or is that serial number on your neck a cherished memento from the Amber Lord? Oh. You're funny, I'll give you that. It appears our erudite friend has done his homework. It's my job. How would a gambler wrest Penacony back from the IPC otherwise? Don't worry, Doctor, I have my ways. The family fears interference from the IPC, hence their constant intervention. Or to play devil's advocate, perhaps Penacony might have always been a ruse under the guise of the Harmony. If you ask me, that invite is nothing but a self-planted diversion. A red herring. Or maybe they're thinking of pulling off something big during the Charmony Festival. Or someone else made the invite, and they acquiesced to elevating the magnitude of the plan. Well, regardless, be it the family or the watchmaker's legacy, as long as they're all useful to me. Get to the point. What's your plan? Well, no need to expand on that now. It's not yet time to reveal my trump card. Damned gambler. Any true collaboration demands trust. Did that notion somehow escape your Sigonian upbringing? Then, do you trust me? That depends on you.
ก็แปลว่าไม่สินะด็อก So you don't trust me either. ใช่ Now that was easy, wasn't it? Also, I didn't go to school, and my parents didn't teach me any of that. A pity. They left before they could impart any life lessons. I did not mean to offend. None taken. But they did teach me that friends are weapons of the Avginans. Even under the watchful eye of the Harmony, our friends' performances have far exceeded my expectations. น่าจะบอกว่าเอาพวกเราอะมาเป็นโลกกำบังสินะ Let's see. The Garden of Recollection and the Astral Express have already made contact. The Annihilation Gang, I can't really count on them. The Knights of Beauty haven't given their answer. And as for the bunch at the tavern... Speaking of which, I ran into a woman just now who introduced herself as a Galaxy Ranger. The whole conversation felt off. Help me look into her. อย่าบอกนะว่าไปแล้วไงตู้ห่านะสงสัยนายภาพเยอะไปเพื่อน Oh, you don't really disdain me that much, do you? เขาอาจจะไม่เกลียดเธอก็ได้แต่เขาแค่แบบรำคาญเธอ Seems like I'm on my own again. ช่างมันเถอะนะแต่หีบตรงนั้นน่ะมันหายไปไหนฉันจะสงสัยจริง So this is the dreamscape? ๆน่าจะจริง The ไม่ใช่นะ atmosphere here creeps me out. What was that weird noise just now? น่าจะเพราะว่าเป็นเสียงของไอ้สองคนนั้นคุยกันละมั้ง Note? โน้ตเหรอคำแนะนำของช่างในการได้ความฝันล้วนมีสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หามันให้เจอแล้วจะได้พบกัน This way. Can you see me? Over here. Please, come this way. I thought I heard a familiar voice. แล้วนี่นะอ้าวอันนี้ก็น่าจะกลับ The Dreamscape Hotel under construction. ใช่แล้วเข้าสู่เย็นฝันเงียบ You're here. Wonderful. Oh, I thought you wouldn't notice me. และอันนี้เลยล่ะ Welcome to the Gallery of Thoughts. You can think of this as the entrance to the golden hour. I'm here to provide guidance to our guests. โอเค Huh? You remember me? I'm so glad. This is a temporary interchange, so it looks a little rundown. The Reverie in the Dreamscape is currently undergoing a revamp. มันไม่น่าจะถือว่าเรียบง่ายนะอันนี้น่าจะถือว่าเละมากกว่า I apologize for any unpleasantness in your stay. But if you enter the golden hour, I'm sure all your troubles will dissipate in an instant. ใช่คงหวังอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ You just go right through that door to reach golden hour. I wish you an unforgettable dream. โอเคขอบคุณใช่เดี๋ยวสักประมาณบ่ายสองถ้าเล่นเรื่องจนถึงจุดที่ Behind ว่า this จบ door แล้ว is the real Penacony. I'm looking forward to it. จริงๆเราว่าเราจะปิดไว้ช่วงเวลานั้นนะคะไม่ใช่เพราะรู้สึกว่าไลฟ์มานานแล้วและการที่ไลฟ์ไปโดยไม่ได้เปิดพัดลมนี้มันก็รู้สึกร้อนมากเลยค่ะบังเอิญว่าเราอยู่ในห้องที่ไม่มีแอร์นะเดี๋ยวก่อนนะเชื่อแปลกนะโจนขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอตั้งเจ้าหวังว่าเราจะบินได้ใช่เราบินได้ในฝันเราบินได้แต่ระวังร่วงแบบแรงจุกๆใจก็ดีถ้ามีคนมองอ่ะใช่เราร่วงกับเปียก What's that? What happened? What? แต่ทำไมฉันลงไปอย่างนี้ขอโทษ Are you alright? ไม่เป็นไรเพื่อนเราสเตย์มาเยอะ Well, you are in the dreamscape after all. นั่นน่ะสิ Seems like our guest here hasn't gotten used to the transition. Fret not. Feeling a sense of weightlessness is normal for new visitors. อ๋อ
ไม่น่าล่ะคนเขาถึงทำตัวปกติกัน Please guide our friend in getting more comfortable with the new environment. ได้สิทุกคนนะครับขอบคุณครับแล้วพี่พงกหัวให้พี่ชายของเธอจากในตาสีเขียวสวยก็หันมาหาที่คุณเธอเพลินรอยยิ้มให้คุณเห็นแล้วลอกขึ้นปรากฏขึ้นในดวงตาสีเขียวดุจทะเลสาบของเธอจากนั้นกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นจากส่วนลึกของผืนน้ำอ่ะเดี๋ยวทำไมวิสัยทัศน์ตรงหน้าของคุณเริ่มมืดลงคุณรู้สึกว่าร่างกายกำลังละลายและหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับของเหลวพวกคุณสั่นคลอนและสั่นสะเทือนผสานเข้ากับความถี่อันยิ่งสงบหัวใจคุณเต้นรัวๆนำจังหวะการบรรเลงทั้งหมด Don't worry, just relax. You'll be feeling like your normal self in no time. โอเค Inhale. Now exhale. ความอบอุ่นแผ่ซ่านจากจุดนั้นไปสู่ทั่วร่างกายผู้ชนองพวกของพวกคุณค่อยๆช้าลงและจางหายไปกับเราเพลงกล่อมเด็กภาพลวงตาเจ็ดสีผสมสัมผัสกับศีรษะของคุณอย่างแผ่วเบามันปิดดวงตาของคุณอย่างอ่อนโยนและรักใคร่คุณรู้สึกง่วงงุนและพลอยหลับไปในที่สุดอ้าวเมื่อคุณลืมตาขึ้นอีกครั้งทุกสิ่งที่คุณประสบเมื่อกี้เหมือนจะถูกบีบอัดลงในช่วงขณะความคิดของคุณหาสิ่งเหล่านั้นไม่เจออีกต่อไปแต่ร่างกายกลับได้รับพลังจากการหลับไปในครั้งนี้ความมีชีวิตชีวานี้แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน You should be feeling fully in control now. Welcome to Penacony. It was a song with a harmonic tune. Relax. Just did some tuning on you with the resonance of the harmony to allow you to control your limbs freely in the dreamscape. Essentially, the dream of Penacony is a world formed by Memoria. Only by fully understanding its nature can you move freely within it. It's like learning to swim. It's easy to sink at first when you aren't accustomed to the water, but once you get the hang of it, you can float and swim on the surface effortlessly. Thanks for the compliment. In fact, we don't really have an in-depth understanding of the Memoria. Unless you're one of the memo keepers of the Garden of Recollection, it can be difficult at first to manipulate the Memoria as you wish. But once you've been tuned by the harmony, you can use the same laws of physics from the real world to understand how the dream world works. Oh, oops. I've fallen into my professional habits again. I just can't seem to shake off this urge to be a know-it-all. Don't mind him. He's always like that. Please, enjoy the beautiful dreamscape the family has built for everyone. We shall take her. มาโทรมาสุดยอดเลยสั่งข้อความในฝันได้ด้วยนายมาถึงยังถึงแล้วจ้ะโอเคเมื่อกี้ฉันเพิ่งติดต่อกับพี่ฮิเมโกะกับคุณหยางไปทุกคนอยู่ในใจฝันกันคนละที่หมดเลยฉันอยู่ในช่วงเวลายามตะวันก็กำลังเตรียมไปดูงานประมูลแหละไปรวมตัวกันก็คงยุ่งยากงั้นเราแยกกันเคลื่อนไหวไปก่อนดีกว่านายอยู่ในช่วงเวลาประกายทองสินะที่ว่าร้านค้าเดินฝันของที่นั่นดังมากช่วยไปดูให้หน่อยถ้าสนุกแล้วก็เดี๋ยวฉันไปหานายต่อเลยได้ The Dreamscape Sales Store. Should I visit it? น่าจะสิไปหน่อยดีกว่า This place is bustling. There are so many people living in the dreamscape. นั่นนะสิอะไรอ่ะอ๋อไปดีครับอะไรโทษทีขออะไรต้องทำอะไรไหมแล้วนี่อะไรอีกอะขออนุญาตกด Ride the flavor wave and conquer the culinary wind. ไหนดูหน่อยสิใช้ได้มิสเตอร์เฮอร์รี่ก็ขึ้นไปพร้อมกับต่อมรับรสของคุณลูกค้าลองชิมมิสเตอร์เฮอร์รี่เลมอนเทสดูหน่อยสิถ้าอย่างนี้มันจะแปลงนะคุณลูกค้ากำลังกังวลเรื่องแบรนด์แฮร์รี่ในภาพอยู่ใช่ไหมไม่ต้องกลัวนะพวกเราไม่ใช้วัตถุดิบแบบนี้มานานแล้วมาพวกว่าไงครับถ้าอยากลองชิมด้วยตัวเองก็มาซื้อสินค้าของเราที่ร้านขายของชำในละแวกที่ใกล้เคียงที่ทุกเนี่ยโอเคร้านขายก็หน้าตาน่ารักดีนะนั่นนี่แหละ Did that billboard just...
เบิดไงก็ต้องอยู่แล้วสิอ้าวได้ของเชฟช่างเถอะเราไปต่อเดี๋ยวค่อยมาดูป้ายอื่นค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูเราต้องทำในเรื่องก่อน According to the map, that's the Dreamscape sales store. มีเสียงราคาเด็ดฝันเขาบอกว่ามีขายทุกอย่าง From the astronauts. ต้องไปเรื่อยเลยครับ It's the magic of psychoanalysis, sir. Dr. Edwards is happy to assist. Here's where you get to experience all sorts of fascinating dreamscapes. From the top-notch productions of Glock Studios to if I'm not mistaken, this is your first visit to Penacony, isn't it? ใช่ครั้งแรกน่ะ Please be rest assured that Dr. Edwards will provide the best service you can find in helping you purchase your first dreamscape. And that's the analysis. I'm sure you'll be a fan of this dream. It's a contribution from an anonymous donor. It is said to contain the memory of the fallen Eon Nakivili. I'm sure. It's the magic of psychoanalysis, sir. Well, let's begin. Please close your eyes and rest your forehead against the dream. ต้องถ่ายกับฟัง Trailblazer from the Astral Express. Do you plead guilty? เกิดอะไรขึ้น I won't make any explanatory or leading comments on the content of this dream bubble. In the dream bubble, you will be living through another person's past memories. You will experience what the original owner of the memory once experienced. If any details are missing from the dream bubble, your subconscious will make up for it by substituting the missing content with something similar. The sins you've committed are beyond pardon. But I respect every individual's right to carry out volunteer work. Give this place a thorough cleaning. My apologies. When I received this dream bubble, some of the audio tracks were missing. Perhaps even the memorial is unable to transmit the voice of Akaveli. However, I can make some adjustments to the dream bubble to improve your experience. Meaning you can choose anyone's voice for Akaveli's. It must be someone you're close to. Unless you're willing to accept a very unpleasant listening experience. Well, please, make a decision. I'll do my best. เราได้ถึงคนอื่นดีกว่าNo matter. Dr. Edward will make it happen. The replication is complete. Now you can enjoy an enhanced dreamscape experience. Do you, as well as the other passengers, take responsibility for the following malicious conduct? You rode snowmobiles into the Taikian Stadium and disrupted the match, causing the match to be suspended. Because of you, 20 trailblazers were forced to repair the severely damaged exterior of the stadium for 3 months without pay. You plead guilty to this charge? Yes, I plead guilty. You sneaked into the Hayi Zoo and splurged half an Amber Era's crew budget on 250 nose-walker cubs. You kept them in the restroom, where they were left to breed and multiply uncontrollably, causing other carriages to be filled with sewage. You plead guilty to this charge? Yes, I plead guilty. You barged into the kitchen of the dining carriage, claiming that the whole area needed disinfection.
This resulted in the loss of 42 crispy, crumbly pom-pom pies! And because you also took the last serving of the express special in the fridge, I was left starving! You plead guilty to this charge? The first one is clearly a result of your own doing, but I do admit to consuming the last serving of the express special. Ahem! Don't get carried away just yet! There are cases of entire entries disappearing from the express databank! Plants in the parlor car being watered with soul glad! Disrupting the conductor's rest with noise! And a break-in to the conductor's exclusive snack vault! นั่นแหละสิ มันเกี่ยวกันด้วย I won't make any explanatory or leading comments on the content of this drink. And that's not even half the list. There are a total of 46 cases of malicious conduct. Do you... Sorry. I am indeed the worst nameless in the universe. No, you are not. Could there be anyone worse than me? Of course there is. Who? That guy who blew up the train into 2 pieces. มีด้วยเหรอ That's all for the content of this drink. How was your experience? นั่นแหละสิ This dream bubble aligns with what you desire in your subconscious. If you're interested in experiencing the dream bubble again, you can purchase it. ก็เป็นอย่างนี้ This dream bubble is indeed pricey. Still great. ซื้อแล้วกันพอสนใจอ่ะอีกอย่างหนึ่งถ้าไหนอุตส่าห์ให้ตังค์มาแล้วช็อปหน่อยสิแม้ว่ามันจะแพง Thank you. As this is your first time using the dream bubble, here's a sticker for you. โอเค I was hoping I would find some clues about the nameless up here. นั่นแหละสิแต่ก็ Can't expect it to be that easy. อาจจะมีข้อมูลก็ได้นะยังไม่สั่งฮะ What's going on? What's all the commotion about? เกิดอะไรขึ้นได้เวลาเพื่อนเดี๋ยวค่อยมาดูป้ายจ้ะ Don't even think about running away. You stowaway. คนรับสอบข้ามแดนแล้วน้องคนนี้Sorry for bothering you. Please, I need your help. คนทันรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น Hey, look. She has an accomplice. ไม่ใช่ใจเย็น Good work. Now we can. เดี๋ยวเธอฉันเพิ่งอัพใครสักคนดึงมาดังนั้นโคตรเธอฆ่าแล้วแรงเขาบอกเห็นไหมสะอาดมาก Awaken through blood cleansing dragon. เธอสะอาดพี่เขาเต็มแรง The times are changed. Heaven surge. ดีแป๊บเดียวเอง That's enough, boys. ถ้าฉันจำไม่ผิดนายเป็นบาร์เทนเดอร์ไม่ใช่เหรอ Sir. What's gotten into you all? Open your eyes and take a good look. Is this lady the stowaway we're looking for? ไม่ใช่เหรอ Who's this? Don't you know him? Look at his brown hair and grey vest. I see. Sir, the thing is, we're trying to apprehend a stowaway. And that young lady there looks very suspicious. That's nonsense. Take another look, will ya? The witness report says that the suspect is a lad with silver hair, and you guys are going after a girl with silver hair. Does that even make sense? She's our guest. นั่นน่ะสิ Well, just get out of my way and I'll take care of this. ขอบ Yes, คุณ sir.
Sorry for all the trouble you went through back there. I'm Gallagher from the Bloodhound family, and those idiots are some young bloodhounds I've been training. Because of their youth and inexperience, they mistook an honored guest of Penacony for a criminal. This is indeed a regrettable mistake. I'd like to offer my sincerest apology to you on behalf of the Bloodhound family. ไม่เป็นไรแต่เรื่องคนรับมอบนี่คืออะไรไงเหรอ The Bloodhound family are guards of the Dreamscape. We're in charge of security here, and our duties include arresting people who try to enter our world illegally. We got a tip that some criminals were planning to take advantage of the festivities around the Charmony Festival to sneak into Penacony. Now that the festival is just around the corner, there are likely many shady characters lurking around. Don't worry. I believe this is just a misunderstanding. How could such a lovely girl like you be a stowaway? Thanks. Without your kind help, I wouldn't know what to do. Just part of the job. I need to get going. If you need help, you can reach out to me through the young bloodhounds in this area. I wish you an enjoyable experience in this land of dreams. โอเคขอบคุณครับแต่เธอเป็นใครเหรอ I owe you a big one. If it hadn't been for you, I might have been taken away by them. ฉันจะเรียกเลยว่าอาจจะไปถึงบนทุกทีไม่ได้แล้วก็ทำมาเทียบกับสาวหน่อยเนาะ By the way, I've just noticed. You're a nameless, right? Is this your first time here on Penacony? ใช่ครับมันจะคือได้ยังไงน่ะ You have the Astral Express badge on you. I saw it on the big screen once. Oh. I also know that you guys often travel around different places in the cosmos. Did the family invite you here? I'd be happy to show you around. Although the Bloodhounds mistook me for a stowaway, I'm actually a local. My name is Firefly, and I'm from the Iris family. Firefly. I work as a stage performer, although right now I'm just an extra. ยังไงก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ When there are no acting gigs, I work as a guide near Glocks Avenue. If you don't mind, I can show you all the exciting things around here. Maybe if I do my job as a guide, people will stop suspecting me. Okay. Glad to hear that. After all, you just did me a huge favor. Over here. It's not a bad idea to get to know about this place. เดี๋ยวค่อยมาดูเธอเดี๋ยวโอ้The first stop most people head to as soon as they arrive in the Dreamscape is the OT Mall. The Dreamscape sales stores here is super famous. เดี๋ยวค่อยมาช็อปทีหลังแล้วกัน There are also stores that sell luxury goods, apparel, trendy toys, and even cars. As long as you have enough alfalfa coins, you can buy anything you fancy. Items purchased in the Dreamscape can also be brought into reality through an extra service. Unfortunately, the transfer of automobiles to the real world is not available at the moment. ไม่เป็นไรครับ You can come back for them next time. ไม่เป็นไรแล้ว Just outside the mall is the plaza. Follow me. I'll buy you a nice meal. ขอบคุณไม่เกรงใจครับไปที่เขาพูดถึงเนี่ยป้ายโฆษณาOver here. Hey, have you ever heard of this saying that goes, in a dream, hunger is the most precious spice? Well, you can find all kinds of local delicacies here. Clocky pizza, oat cake rolls, alfalfa salad, and the classic Soul Glad. Feel free to pick up anything you like. Today it's my... จริงเหรอครับ You're welcome. ไม่เขาต้องเกรงใจคือเธออุ๊ยไม่น้องเขาด้วยไม่ลังเลนะครับโอ้2,000นี่ค่ะอาจจะเอกลักษณ์ของพี่นางคนที่ได้เรียกได้สบายฉันเองเธองบพอเนี่ยนะโอเคพออยากเจอคิดลูก
ขอคลิกดูแล้วกันผมเกรงใจเราเกรงใจแล้วก็ขอช่องอย่างนี้นะช่องอย่างนี้พอเราเกรงใจครับขอบคุณครับนี่พอ Are แล้ว you done ordering? Then I'll pay up. I love their oat cake rolls. I get one from here every day. ใช่กระเป๋า Well, ตังค์ that's why I only have one per day. เออ Let's walk while we eat. It's time to head to the next stop. โอเคงั้นเราไม่ทำกระเป๋าตังค์เธอโหดร้ายนะเรายังเกรงใจแต่ยังรู้จังเลยคนอื่นทำซื้อกันแบบจุขนาดนี้นะเขาเนี่ยไม่ได้ This is the luxury store I told you about earlier. Not premium. คืออะไรแต่เราไม่ได้ซื้ออะไรแต่มาร์กน่าจะได้ซื้อเดี๋ยวค่อยเดินดูตามที่ต่างๆเราได้เคลียร์เรื่องก่อน Over here. Follow me. ตามอยู่เธอ Please come this way. Let me show you something อะไรน่า interesting. สนใจจ๊ะ Look, that's the statue of Clocky, Penacony's famous cartoon character. It's the oldest and most famous animation from Penacony. It follows the adventurous life of Clocky and his friends in the town of Dreamville. To date, over 10,000 episodes have aired. เฮ้ยร้านน่าสนใจมาทำการ์ตูนให้เขาพี่มาเห็นฉันอยากดูเหมือนกันI know, right? Isn't he adorable? By the way, do you know that Clocky's design is said to be inspired by none other than the legendary watchmaker? I can't believe you haven't heard of him. He was a legendary tycoon in the history of Penacony, the founder of the dreamscape, the man who turned dreams into reality. There are different stories out there about the watchmaker's origin. Some said he was a traveling merchant from beyond the sky. Some claim that he was exiled to Penacony as a prisoner. And some speculate that he wasn't even a real person, just a symbol. The true story is anyone's guess, but everyone aspires to emulate his success and be the next watchmaker. As his inspiring story became known across the cosmos, those with a dream flocked to Penacony in droves. They held feast after feast, eventually building the planet of festivities we have today. Everyone in Penacony knows this name. The cartoon character Clocky is portrayed as reckless and full of hot air. But I believe the real watchmaker was a nameless. After all, creating the dreamscape sounds like just the kind of thing a trailblazer would do. Hold on. If the watchmaker really was a nameless, wouldn't that make him your predecessor? Would you like to take a picture with him? My pleasure. Here, give me your phone. Hi! Hi! Help me! ถ้าจะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือโหยหวนแผ่วเบาถ้าเดาไม่ผิดเสียงร้องที่น่าสงสัยนี้อาจจะมาจากเจ้าหนูนาฬิกาตรงขนตาของเจ้านาฬิกานั้น What's that? It looks like there's something on Clocky's face. ใช่มันมี Help me! Pull me out! Help me! การเจ้านาฬิกาเหมือนเราขอความให้ช่วยเราขอให้คุณช่วยดึงมันออกมาให้ทีเป็นอะไรที่สมกับเป็นแดดฝันจริงๆแล้วคุณจะทำอย่างไรดีผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนได้ไหมครับขออนุญาตให้เธอช่วยถ่ายรูปผม You นะ want ค a รับ photo with him? Sure. Please give me your. เอามุ้ยโอเคได้เลยแล้ว It's done. It came out great. Here. Help me! Pull me out, please. ถึงแม้คุณจะถ่ายรูปคู่กับจักรยานได้อย่างเพอร์เฟกต์แต่เหมือนว่าขนตาพวกนั้นจะไม่ชอบใจนะมันเอาแต่ส่งเสียงน้องผู้หยุดโดยหวังว่าจะมีคนหมายถึงคนอะไรมาช่วยมันพูดน่าสงสารได้เดี๋ยวเราช่วยแล้วขอถ่ายแป๊บนึงมันไม่เสียหายหรอกนะเดี๋ยวว่าจะ Hi! อ๋อ Thank you!
ไปไหนแล้วส่งเสียงหลังจากที่ส่งเสียงที่น่ารักแบบแปลกๆออกมาเจ้านกน้อยตัวหนึ่งก็มีเหลี่ยมมีมุมก็บินจากไปเหมือนจะพูดถึงการตอบแทนก่อนบินจากไปนะแต่ต้องไปยังสถานที่ที่เรียกว่าต้นไม้ใหญ่บางทีคุณอาจจะได้พบกับมันอีกครั้งที่นั่นไม่ได้รู้ว่าอะไรดีๆที่แปลว่าคืออะไร Is there something wrong with Clocky's statue? Why did you suddenly jump just now? อ้าวไม่เห็นเหรอใช่ A bird with sharp edges and points. I don't think I saw it. Huh? Well, if you're okay, let's move on to the next stop, which is just a stone's throw away from here. Please. เอ๊ะขอดูก่อนสิฮะโอเคเดี๋ยวค่อยขอตาม My dream is ไฟเฟรมไปก่อน Can you see that building in the distance? That's the famous Grand Theater, another great landmark of Penacony. เดี๋ยวเที่ยวกับงาน Has a เสร็จก็ pretty คงจะ unique พักแล้ว shape, นะคะ doesn't he? In the real world, it was originally the central prison of Astana. The family renovated it in the dreamscape and transformed it into the glorious Penacony Grand Theater. Since the moment it was built, the Grand Theater has graced the entire dreamscape with its rendition of the Odes of Harmony. During the Once-in-an-Era Charmony Festival, family members will gather at the theater to welcome the harmonious choir that blesses Penacony with everlasting peace. And here we are, the best viewing spot in all of Golden Hour. Look, there's even a telescope here. When the Charmony Festival arrives, remember to be here early if you want to get a seat. Okay. ไปไหนอ่ะ Next, I'll bring you somewhere you can really have fun. เดี๋ยวค่อยมาดูที่เหลือแล้วกันของดูเพียบเลยเนี่ย That place up ahead is Ideen Park. Everything here is themed around Soulglad. It's a little crowded, so make sure you stay close to me. This is the largest park in Golden Hour. It represents the soda culture of Penacony. The gigantic soda bottle houses the headquarters of the Soulglad Enterprise. Soulglad is said to have originated from a sweet medicinal syrup popular during the prison era. Invented by a man named Sousa, it was thus called the Sousa Juice. Ideen, an interstellar traveling merchant, saw the potential in the beverage and purchased the formula. Ideon then carbonated the beverage and renamed it Soulglad. He also pioneered the school of thought known as Syrupism, in which he promoted the consumption of Soulglad as a new kind of lifestyle. And just did you know, one of the ingredients in the original recipe for Sousa juice, known as Dreamleaf, has gone extinct. That means the only place you can get a taste of Apocal Soulglad is in Penacony's Dreamscape. This is also the only place where one can fully experience the core values of Syrupism. จู่ๆอีกฝ่ายก็ใช้รถไปคุณสังเกตเห็นว่าในช่วงขณะหนึ่งดวงตาของอีสานเริ่มหวาดระแวงมากขึ้นสายตาของเธอจับจ้องมาทางคุณหรืออาจเป็นที่ไหนสักแห่งตรงทางคุณมีอะไรเหรอพูดต่อมาใบหน้าอ่อนโยนของอีสานก็กลับคืนสู่ปกติและเผยยอดยิ้มที่กำลังพอดีให้อีก Time waits for no one. Let me show you around. Okay. เมื่อไหร่เราจะมีอะไรไม่มีนะ See these musical instruments playing themselves with no human performers? That's the Sweet Dreams Troupe in Penacony. Many objects and facilities have gained self-awareness due to the influence of the Memoria. After being tamed by the family, some of them form the Sweet Dreams Troupe to provide entertainment for guests. Be careful, though. Sometimes these animated objects can be affected by dangerous emotions or memories, and, transform into the destructive Dream Jolt Troupe. If you ever run into them, go ask the security guards nearby for help. Okay, งั้นเราไปไหนต่อล่ะ Hey, there's a ride attendant over there. ไหน Hi there.
This is my friend's first visit to Penacony. May I get some ID tokens for him? Of course. Please show me your Dreamscape pass. นะครับ Name. Here's your Dreamscape pass and tokens. Be sure to keep a good hold of them. How many tokens are there? 10. You may now enjoy the attractions in Penacony to the fullest. ขอบคุณ Let's try out some of the games nearby. Our goal is to use all the tokens. โอ้เล่นที่สนุกเลยน่าสนใจ Let me see, which one should we try first? Since this is your first time here, I say we start with the easiest games. The Dreamy Slots and Lucky Wheel are pretty straightforward. เนาะเราเล่นอันนี้วงกลมได้กระชับได้ตู้เป็นเห็นได้โอกาสค่อนข้างน้อยต่อมาตามตรงไปนะเธอเดินทางยอด1 เหรียญแล้วต่อไปเราอยากไปกาชาโปกับลุงวุ่นWow! You won something on your first attempt! Impressive! เดี๋ยวค่อยไปเล่นอื่นแต่ว่าอันนี้บ้าง Give me that grand prize! มีของที่เหรอแค่นั้นก็ยังถือว่าโอเคแต่อันนี้ฉันอยากเล่นมากกว่านี่คือของที่น่าเล่นที่สุดกาชาโป You keep playing. I'll go and get some drinks. เดี๋ยวอะไรนะเธอไม่เป็นไรเหลืออีกเยอะอุ้ยเยอะก็เจ๋งดีนะขอให้หมดไม่บังคับไปหามาเจอและจบการเที่ยวเล่นครั้งนี้ขออีกสักเหรียญหนึ่ง What's taking Firefly so long? She's heading towards the bar? เรื่องเรามีเสร็จก็พอละมีแค่นี้นะเราพอก่อนดีกว่าไฟอยู่ไหนแล้วเนี่ย This is the one. Please do not hit me. หาได้ไงเดี๋ยวที่เหลือฉันค่อยทำดีกว่า What do you say? Ready to call it a day? I'm a bit tired too. Let's sit down at the snack bar for a while. Did you have fun? Penacony's golden hour is pretty amazing, isn't it? ไปแล้วนะทุกอย่างมันมหัศจรรย์ที่สุดแต่เพียงแค่ดูสั้นๆนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า It's just that this dream is so loving and forgiving. It's vast and deep like an ocean. Even the humblest people can find solace here. ทำไมเหรอ I really appreciate your help earlier today. That's why I took the chance to introduce this beautiful place to you. It was willing to accept me, even though I didn't belong here. I am. At least for now. ทำไมนะเธอ Hey, can you come closer? Closer, please. I have a question for you. Okay. Did you travel here alone? Oh, I see. I'm not sure whether you realized it or not, but I took you through a very long scenic route and visited all kinds of places just now because... Someone's been following you. Oh. Don't turn around. I'm certain that you're his target. He's been on our tail since we parted ways with Mr. Gallagher.
I wondered whether he was a friend of yours, but my instincts told me he wasn't. He's about 5 feet 9 inches tall, give or take. Judging from his strong build, it's clear that he's well trained. He walks in long strides, but his steps are light and barely audible. That way of walking doesn't leave footprints. He looks like a skilled fighter, the covert kind. He has large palms, yet his fingers are slender and nimble. I reckon he has experience using knives, like a short sword or dagger. Do you know anybody like that? Maroon jacket, emerald eyes, dark blue hair. Ah, he's coming our way. Hey, well, if it isn't my most loyal customer, the Trailblazer guy. It's been such a long time, old friend. What a coincidence to run into you here. Oh my, I'm in luck today. Yes, it's none other than your old friend, Sampo. You're surprised to see me? You know, it's thanks to you that I can be here. You helped Urello 6 open up to the outside. This gentleman is? Oh, Miss March, don't you remember me? After all the favors I did for you all in Bellabog? Firefly? I'm a stage performer from the Iris family. Oh, no wonder. I was just thinking, there's no way Miss March could change her appearance so dramatically in such a short time. It's my pleasure to meet you. My name is Sampo, and I'm an old pal of his. Come on. It's been so long since we last met each other. How can you just walk away like that? Mr. Sampo, what's the purpose of your visit to Penacony? My purpose? You're funny. What else can I do in Penacony? Well, I just hang around, daydream, and do the things that anyone on vacation would do. Speaking of which, old pal, since fate brings us here, I'm obliged to give you a tour of this area. I've been watching you two for a long time. Miss Firefly does know Penacony well, but when it comes to entertainment for grown-ups, I think I can do much better. Entertainment for grown-ups? Looks like my analysis is spot on. Follow me, you two. Let me give you a taste of the adult world. Well, Mr. Sampo. Anything bothering you, Miss Firefly? Don't worry. This isn't going to involve anything illegal. Are you sure about that, Sampo? ฉันไม่เชื่อแต่คิดว่าตอนนี้เราอาจจะต้องพักกันแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะคะที่เข้ามาชมในคลิปนี้กันค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะมาทำอะไรอย่างนี้อีกไหมนะแต่คิดว่าตอนนี้น่าจะต้องพักกันแล้วค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย and take care yourself